USA-p nunanut allanut ministeriata Marco Rubiop ataatsimeeqatigineqarnissaa angusaqarfiuallaarnavianngitsoq Naleraq isumaqarpoq. Paasisassaqanngillat, angusassaqanngillat. Inuugujoq, sisamanngornermi januaarip ulluisa arfineq-pingavianni Qanorooq isiginnaarluarisi. Nunanut allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip danskit nunanut allanut ministeriat peqatigalugu USA-p nunanut allanut ministeria sapaatip akunnerata tulliani ataatsimeeqatigissavai. Pissutsinut nalinginnaasunut uteqqinnissaq taassuma neriuutigaa. Naalakkersuisut danskillu naalakkersuisuisa piumasaqaatigisaat USA-p nunanut allanut ministeriata ilassilluarmagu oqiliallaatigalugu illersornissamut nunanut allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip Sermitsiaq AG-mut oqaatigaa. Maanna USA-mut toqqaannartumik oqaloqateqarnissarput qulakkeerparput, soorunami nuannaarpunga oqiliallallungalu. Maannalu naapissinnaaleratta oqaloqatigiillutalu aammalu neriuutiga annerpaaq tassaavoq ataatsimeeqatigiinnerput attaveqatigiinnitsinnut pissutsinullu ilisimasatsinnut uteqqilluta ingerlassinnaaleqqissagipput. Nunat illugiit imminnut pisariaqartittut Motzfeldtip aamma oqaatigaa. Oqariartuutigerusutara pingaarnerpaaq tassaavoq Kalaallit Nunaat USA-mik pisariaqartitsivoq, USA-lu Kalaallit Nunaannik pisariaqartitsilluni Issittumi isumannaallisaanermut tunngatillugu. Ukiorpassuit ikinngutigiilluta suleqatigiillutalu ingerlasimavugut, suleqatigiissimanerlu tamanna toqqissisimanartumik ingerlanikuulluni. Tamannalu tunngavigalugu tatigeqatigiilluta ataqqeqatigiillutalu ingerlaqqinnissarput angorusunnaqaaq. Attaveqaatitigut. Danskit nunatsinnilu naalakkersuisut Kalaallit Nunaata siunissaa pillugu USA-mik ataatsimeeqateqarusullutik marlunngormat noqqaassutigereeraat. I mean, he's not the first US president. USA-p nunanut allanut ministeriat Marco Rubio nunarput pillugu Danmark ataatsimeeqatigisussanngorlugu ippassaq tusagassiortunut katersortitsisoqarnerani oqarpoq. USA-p Kalaallit Nunaat pisiarerusunneraa tusagassiortup apeqqutigimmagu ima akivoq. Well, that's always been the president's intent from the very beginning. Tamanna præsidentip siunertariuaannarsimavaa. Tamanna præsidentinngoramili oqaatigereernikuuaa. Tamanna nutaarsiassaanngilaq. Sakkutuulersortoqarniarnersoq aamma apeqqutigineqarpoq. I'm not here to talk about Denmark. Danmarki sakkutuulersorlunilu tiguaaniartoqarnera pillugu maaniinngilanga. Sapaatip akunnerata tulliani ataatsimeeqatigissavakka tamakkulu pillugit oqaloqatigissavagut. USA-p nunanut allanut ministerianik ataatsimeeqateqarnissaq kingulliussanngitsoq nunanut allanut naalakkersuisup kissaatigalugu Sermitsiaq AG-mut oqaatigaa. Neriuppunga ataatsimiinneq maanna pisussanngortoq ataatsimiinnernik allanik malitseqarumaartoq. USA-mik oqaloqateqarusuppugut aammalu suleqatigeeqqinnissarput kissaatigaarput. Pissutsillu nalinginnaasunngortinneqarnissaat kissaatigaarput. Naalakkersuisut siulittaasuata aallakaatitsivitsinni ippassaq pulaartorinerani oqaatigaara USA-p nunanut allanut ministeriata Marco Rubiop Kalaallit Nunaat pillugu Danmarkimi sapaatip akunnerata tulliani ataatsimeeqatiginiaraa. Tamanna eqqunngilaq ataatsimiinnissap sumiiffissaa qaqugulu pissanersoq suli ataqatigiissaarneqarmat sumiiffissaa inissinneqanngilaq. Kukkunerput ajuusaarutigaarput. Sammisaminnaassaagulli Marco Rubiop ataatsimeeqatigineqarnissaa angusaqarfiuallaarnavianngitsoq Naleraq isumaqarpoq USA-lu paasinissasoq Atassummiit kissaatigineqarluni. Kalaallit Nunaanni USA-milu pissutsit pillugit ataatsimiittoqarnissaa partiit marluk siulittaasuisa ima isumaqarfigaat. Neriuinnarpunga paasinninnerulaassasoq USA tamatumunnga tunngatillugu. Naluara sumut atussanerippoq suli Danmarki peqataatillugu naapinnissaq. Taava Danmarki pillugu eqqartuissagamik. Danmarkip pigisaa Kalaallit Nunaat eqqartussavaanaasiit. And more deals to follow. USA-p nunanut allanut ministeriata Marco Rubiop paasinninnissaa Atassummit kissaatigineqarpoq. Tassami neriuutigiinnarpara uani inissiiffiusumi arlaatigut piumaartoq. Toqqissiallaatigisinnaasatsinnit tamatta maannakkut nunarsuaq tamaat aalassatillugu pivaa. Takuneqarsinnaasumik NATO-mi ileriniakkatta. Takusinnaallugulu pissuseq atorneqartoq. Ataqqinninngilluinnartuusoq. Naleqqamiillu pissutsit siornali taamaattuareermata ataatsimiinnissaq angusaqarfiuallaassanngitsoq siulittaasoq isumaqarpoq. Takorluugaqanngilanga iluatsittussamik. Tassami kingumut qiviaraanni ukioq ataaseq qaangiummat aamma oqaluppugut taamani piviusut aallaavigilaartigit tusatsiakkat aallaaviginagit. Taamaammat massakkut tusatsiakkat aallaaviginagit tusassavaat saassunneqalinngilaq Kalaallit Nunaat nalunngereerparput taanna. Tuniniarneqanngilaq nunatsinniit Kalaallit Nunaat nalunngilarput taanna. Taava paasisassaqanngillat, angusassaqanngillat, ernumaneq pilersinnikuusaat danskit naalakkersuisui aammalu nunatsinni naalakkersuisut siornali. Taanna immaassinnaasoq qaangerniarsarisinnaagaat namminneq. Partiit taakku marluk USA-p nunanut allanut ministeriat ataatsimeeqatigisuugunikku ima anngussassaqaraluarput. Sumi oqariartorfiginissaa pingaaruteqaannarpoq uani, USA-miutut taamannak eqqarsarlutik nunarput imaaliinnarlugu tigualaaginnarsinnaallugu aningaasanillu akilertualaaginnarluta inuulluataalertinnissamut neriullualersarsinnaagaatigut kisianni uagut pileriginngilaatigut nunarput pileriginngaat. Siullertut apuussassaagaluarpoq una. Kalaallit Nunaat namminiilivinnissaanik suliniuteqarpugut. Ullut quliussanersut, ukiut quliussanersut, kisianni suliarivarput. Taamaammallu USA-p eqqarsaatigisariaqanngisaat tassaavoq nunatta tuniniagaanera. Nunarput tuniniagaanngilaq. Aamma Danmarkimut. Naak massakkut taamatut inissikkaluartut naalakkersuisooqatigiit. USA-p nunanut allanut ministeriata ataatsimeeqatigineqarnissaanut partiit sinneri qanoq isumaqarnersut paaserusukkaluaratsigit ullumikkut iluatsinngitsoorparput. Kalaallit Nunaat USA-mit pisiarineqarnissaanut apeqqut præsidentip nunap isumannaatsuunissaanut suleqatinik peqatigalugit eqqartuleruttoraat præsidentip avammut tusagassiisartuata Karoline Leavittip oqaatigaa. Kalaallit Nunaat USA-mit pisiarineqarsinnaassappat tamanna qanoq isikkoqarsinnaanersoq USA-mi præsidentip illorsuani tusagassiortunik pingasunngornermi katersortitsinermi apeqqutigineqarpoq. Well, that's something that's currently being active. Præsidentimit taassumalu nunap isumannaatsuunissaanut suleqatinik peqatigalugit massakkoqqissaaq oqaloqatigiissutigaat. Amerikap soqutigisai præsidentip ammasumik oqariartuutigisarai præsidentip avammut tusagassiisartuata erseqqissarpaa. The president has been very open and clear with all of Ruslandip Kinallu Issittumi saassussiumatunerat pillugu USA-p soqutigisai pillugit præsidentip ammasumik ilissinnut nunarsuullu sinneranut oqariartuutigisarpai. Taamaammallu pisinissaq qanoq isikkoqarsinnaanera pillugu suleqatinilu oqaloqatigiissutigileruttorpaat. Siornatigut præsidentiusarsimasut tiguaanissamik mattussisarsimasut tusagassiortut ilaata assersuuppaa. Donald Trumpili taamaattuunngitsoq oqaaseqartartuata nassuiaatigaa. All options are always on the table for President Trump. Præsident Trumpip periarfissat tamaasa ammatillugit USA-p soqutigisai nalilersortarpai. Oqarusuppungalu naalagaaffiup allanut attaveqarnera præsidentip periarfissatut siulliuttuartaraa. Præsidentip ernumagisaanut danskit ikiuusinnaanertik arlaleriarlutik oqaatigisaraluaraat præsidentip Kalaallit Nunaat pigisariaqarlugu sooq oqaatigisarneraa taamatullu sakkutuuliinissamik siorasaarinera tusagassiortumit aamma apeqqutigineqarpoq. Naalagaaffiup allanut attaveqarnera Trumpip soqutigisarigaa oqaaseqartartup uteqqippaa. But the president is the president of the United States of Præsidentili USA-mi præsidentiuvoq, taamatullu nunap soqutigisai pillugit ersarissuliortuaannassaaq. Nunatsinni periarfissarereeraanit USA-p Kalaallit Nunaanik tiguaaneratigut præsidentip suut angussanerai tusagassiortup allap apeqqutigaa. More control over the Arctic region. Issittup qanittuani nakkutiginninnerunikkut Kina Ruslandilu allallu akeqqatta sumiiffimmi pilersaarusiornermut pingaarutilerujussuarmi akeqqersimaarsinnaajunnaarnissaat qulakkeerneqassaaq. Pitsaaquterpassuit allat aamma præsidentip suleqatinilu matumani eqqartuleruttorpaat. USA-p sakkutuuinik atuinissaq nalagaanersap periarfissatut isigiunnaarpaa. Taama USA-mi præsidentip illorsuaanit Kalaallit Nunaat pillugu nalunaaruteqarnermini paasissutissiipput. Tamannali pimoorullugu periarfissatut isigineqanngitsoq USA-mi Repræsentanternes Husimi siulittaasoq nassuiaavoq. Qunusaarinerlu pisariaqanngitsutut partiiqataata aamma oqaatigaa. I think Greenland. Amerikamiut inatsisartuini Repræsentanternes Husimi siulittaasoq Mike Johnson USA præsidentiata Kalaallit Nunaannik aqutsilerusunnera pillugu ippassaq ima oqarpoq. So that is in America's interest. It is not, I think it's not against Greenland's interest. Tamanna Amerikap soqutigisarivaa isumaqarpungalu Kalaallit Nunaata soqutigisaanut uniuutinngitsoq. Eqqarsarluarluni oqaluuserisassat arlaqarput aamma taama ingerlanneqarnissaa naatsorsuutigaarput. Taamaammat sakkutuulersornissamut oqalunnernut tunngatillugu tamanna periarfissaanngitsoq isumaqarpunga. Tamanna pimoorullugu periarfissatut isigineqanngilaq, aamma kongressimit periarfissatut isigineqanngilaq. I don't think anybody's seriously considering that. And in the Congress, we're certainly not. Amerikami præsidentip partiiqataa republikaneri kongressimi ilaasortaq Don Bacon Kalaallit Nunaat pillugu ima oqarpoq. Greenland's our ally. Kalaallit Nunaat iligivarput, Danmark iligivarput, tamarmik NATO-mut ilaapput. Kalaallit Nunaanni USA-p sakkutooqarfii amerlineqassappata Kalaallit Nunaannit akuersaarneqassasoq Don Bacon tusagassiortunut nassuiaavoq. It's cold as shit here. Taamaammallu USA-mit nunatsinni sakkutuuliinissamut qunusaarinerit pisariaqannginnerarpai. So all of those threats are unnecessary. I think it's very damaging. Qunusaarinerpassuit pisariaqanngillat, isumaqarpunga immitsinnut, iligisatsinnut, attaveqatigisatsinnullu sequtserinerusoq. Ikit pilersinneqartut mamisinniarneqarnissaat sivisussaaq pisariaqanngivikkaluarporlu. Kalaallit Nunaata Danmarkillu suleqatigerusuppaatigut, taamaammat suna tamarmi atorneqarsinnaanerarlugu qunusarinissaq pasitsassaarinerlu soorlu sakkutooqarnerup tungaatigut pissutissaqanngilaq, kukkuneruvoq ilisimasaqanngitsutut pissusilersorneruvoq. Very amateurish. Nunarsuatsinni pisut pillugit KNR ippassaq oqallitsitsivoq. Tassani oqallitsitsinermi eqqartukkanut ilaavoq Kalaallit Nunaat pillugu USA-p Kalaallit Nunaata Danmarkillu ataatsimiinnissaat. Ilisimatusartup oqallinnermi oqaatigaa ataatsimiinnissaq sioqqullugu nunatsinneersut danskillu isumaqatigiissuteqaqqaartariaqartut. Why has the administration not taken Denmark's offer to discuss the situation in Greenland? And Well, I'll be meeting with them next week. But will you take military USA-p nunanut allanut ministeriata Marco Rubiop tusagassiortunik ippassaq katersortitsinermini nalunaarutigaa Kalaallit Nunaat pillugu Danmarkimeersunik sapaatip akunnerata tulliani ataatsimeeqateqarnissani. Nunanullu allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip peqataanissani kingorna aamma paasissutissiissutigaa. Nunatsinniilli oqariartuutit Danmarkimiillu oqaatigineqartut assigiinngippallaarsinnaaneri apeqqusernartoqartoq Hans Peder Kirkegaardip KNR TV-kkut oqalliseqataanermini oqaatigaa. Uagut naalakkersuisut siulittaasoq saqqummerpoq eqqissisaalluni. Kisianni Danmarkimi Mette Frederiksen qanoruna ussassartitsisorujussuuvoq. Sooruna assigiimmik oqaaseqanngitsoq. Kalaallit Nunaat, USA Danmarkilu ataatsimiilerpata danskit kalaallillu ataatsimiinnermi qanoq periuseqarnissartik pilersaarusioqqaartariaqaraat oqalliseqataasoq nassuiaavoq. Uani ataatsimiigialeruni sapaatip akunnerata tulliani isersinnaasariaqarput qallunaat kalaallillu isumaqatigiillutik. Hans Peder Kirkegaard Naalakkersuisoqarfimmi illersornissaq pillugu siunnersortitut atorfeqarnikuuvoq. Nunatta danskillu naalakkersuisuisa atorfilittai Kirkegaardip oqarnera malillugu taakkuupput qanimut attaveqatigiittussat pilersaarusiortuullutillu. Ataatsimiigiaruni sapaatip akunnera tulliani nalullugu qanoq oqaaseqassanerlutik, kingornalu qanoq oqaaseqassanerlutik. Ajortumik inerneqarsinnaavoq. Imatut alloraassaaqatigiinnissaat taanna pivat. Suu. Isumaqatigeeqqissaarlutik qanoq kina qanoq oqassapput taamatut. Pappiliamut allallugit uku kina imanna oqassava, kina imanna oqassava. Taava kingorna tusagassiuutit apersulerpata kikkut qanoq oqaaseqassappat. Aallakaatitaq nunarsuatsinni pisut tamakkiisoq isiginnaarusukkaanni KNR.gl-imut iserluni takuneqarsinnaavoq. Naalakkersuisut siulittaasuat nalunaqanngitsutut demokratiuvoq. Naalakkersuisulli siulittaasuata aallakaatitsivitsinni ippassaq pulaartorinerani atiata saniani partiitut tunuliaqutaata allagartalersornerani aaqqissuisoqarfimmi ulapporliorluta naqinneq kukkusoq toortoorneqarsimavoq Siumunngortoortinneqarluni. Tamannalu Qanoruumiit ajuusaarutigaarput. Taamaalilluta Qanorooq isuliinnaleqarput, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.